Hello and a very good morning, ripengrang. Sakantinan pringnam. Angni bimungkon Balsrang Marak minga aro anga Chidekre Williamnagarni, indiba angni atchi namsongde Tapadarenchi jean North Garo Hills-oni. Andakenba da·o ian pringni sku 8 baji ong·engjok. Aro anga da·o ia angni hotelni rooftop restaurant-o. Aro ian anga da·ode ian Phnom Penh city-o, jean Cambodia a·songni capital. Mijalni video-ko nigiparang nikenggen je anga mijal ia Vietnam-oni ia Cambodia-ona re·bara. Aro ripengrang, na·simangna aganatna gita nangnikenga je ian angni gnigipa changna ia Cambodia a·songona re·baani. Maina skango anga 2019 bilsio ia Cambodia-ona re·bajok, anga Christmas cha·e re·angpiljok iano. Lekinba ian gnigipa changna anga re·bara. Aro ia Cambodia-ni gimin on·tisa aganatna je ia Cambodia-ara ong·aha da·oba rajachi sason ka·kuenga. Uni gimin ia Cambodia a·songni head ba skotongde uan da·oba raja ong·enga. Anigenba da·o anga ia pringo breakfast ka·na inenbana ia rooftop restaurant-ona re·bara. Anigenbana ia chipakara sal ding·ani gimin anga ino asongenga andal andal dakao. Nigimin anga mesokatna ripengrang iane. Ian rooftop restaurant aro ian city-ko nikatenga ian. Phnom Penh city, an·sengbea an·sengade ronade, aro minggipinara mai agana ia Cambodia-ni manderangara an·ching A·chik jat daktokaia gimikan, an·gil bimang gimikan, aro ian niatbo, iachiba ian restaurant nigenbana, aro ia kosakchira ong·aha, iano swimming pool donga, aio kosakchi. Kosakbatgipa uan swimming pool. Nigenbana mijalni video-ko nigiparang nikenggen je anga mijal sokbaaniko attamo swimming pool-o aue roa. Nigenbana da·ode anga breakfast ka·na am·enga. Uni gimin ripengrang, ia video-de da·alo ia angni Phnom Penh city-o roramani ong·gen. Aro ka·sapae saobarang ia chang da·alsa angni channel-ona skanggipa changna re·bagenchim ong·ode ka·sapae subscribe ka·e donangpabone. Aro minggipin ia description-o angni Facebook page aro Instagram link donga, ukoba follow ka·atpaode mitelbegen. Maina anga YouTube-ode video ge·sa sansalo upload ka·aia, indiba Facebook aro Instagram page-ode anga angni activity-ko morning to night angni stories-rango dona, uni gimin na·simang angni Facebook page aro Instagram-ko follow ka·atgenchim ong·ode na·simang angni activity-rangko nikna gita man·gen. Uni gimin follow ka·atbo, da·o anga ia breakfast ra·na re·angkuna, uni gimin hai ia video-ko niangna ripengrang. Ripengrang, anga ia hotel-o breakfast ka·na am·enga aro ian complimentary, jean hotel booking-on man·chapa. Nagenbana nibo ia salad, do·chi rita, fruits, aro iarango ong·aha juice. Nigeming ia chera bread toast ka·ani. Ian Cambodia-ni manderang kam ka·giparang iano. Aro ripengrang ian angni breakfast. Okakujaode ra·dape cha·gen. Nigeming iara mango juice, iano bread, ruti aro jam, iara angni cha, chakoba dud bang·datjokkon, bang·datbajokkon ra·bara. Nigemingna ian restaurant, ia rooftop restaurant. Aro ian Cambodia a·songni city, Phnom Penh city-ni ian view. Ia restaurant-oni. Nitobea, salba rakenga rakade da·alde, kenman kenman dakpilenga, roramna sal ding·ana. Ian ripengrang breakfast. Butter jelly ong·a. Butter ong·ja, jelly mangmangsan. Anga okai cha·chengmina ripengrang ne. Ripengrang, anga ia rickshaw-o da·o National Museum of Cambodia-ona re·enga aro $2 charge ka·enga. Ian Cambodia-ni ramarango re·enga ripengrang, ia Rickshaw. Ian rajani monument. Ripengrang, anga da·o ian Phnom Penh-ni National Museum-ona re·bara. Andegenbana ian ki·sangchi nikatenga ian National Museum. Sal namen ding·enga, andegimingna anga da·o ian museum-chi napange ripengrang. Uni gimin hai ia National Museum-ko niangna. Andegenbana iano ticket ra·na nanga, iano seenga ticket. Uni gimin hai nina baita nanggen ticket-na. Ripengrang, degenbana ia museum-o napna gita $10 nanga. Degenbana anga ianon da·o ticket ra·jok. Degenbana anga da·o uchi napanggenok museum-chi. Ian museum ripengrang, National Museum. Degenbana ian silbea nitobea nitoade nokde. Ian Cambodian style-o rika. Ian museum ripengrang, nibo ia front-oni. Nitobea nitoade building-de. Bisongni ian Cambodian-ni Khmer, ia Cambodian-ni manderangkode Khmer inenba minga, ian Khmer jatni distinct architecture-ko nikna gita man·gen. Ia nibo ia, maina skango iarangde Hindi Kingdom-chi sason ka·ani gimin ian Ganesh. Half man, half human, half elephant. Andegenbana ian ning·achi anga da·o napangenga ripengrang. Andegenbana iara singhoni statue. Ia tourist-rang re·batokenga. Buddha in Abhaya Mudra. Ian ripengrang iarang ong·aha Buddha-ni statue-rang. Andegenbana iarangara gimikan ong·aha ian Cambodia-ni history-ko mesoka. Andegenbana iarangara ong·aha ian reclining Buddha. Aro ia statue-rangara gimikan ro·ongni statue-rangsa. Iara ong·aha Hariharani statue-na, ian pre-Angkorian period. Iade Hindu mythology. Ong·aha Ganesha-ni sculptures-rang aro iarang gimikan ro·ongni statue-rang. Iara Krishna Govardhana. Ian Krishna-ni statue. Aro ian Parsuram. Aro iarangara ong·aha ian pre-Angkorian period. Angkorian period-ni agangenchim ong·ode ua Angkor dynasty-ni skang. Vishnu pre-Angkorian period, 6th century BC-ni nibo ia Vishnu-ni dakpret ia. Balram, 6th century. Vajimukha, 6th and 7th century. Iara Shiva, 9th century. Shiva and Skanda. Nibo ian gimikan iarangara ro·ongni statue-rangsa ripengrang. Ian maina ia Cambodia-ba skangde ian Hindu kingdom ong·achim. Andegenbana ian da·o Hindu mythology-ko mo, Hindurangni isolrangko nikenga, uamangni miterangko iara jedake Ganesh, nikemingna iarangan mo. Aro iaba ong·aha Shiva. Skanda on the peacock, 10th century, and this is from Angkorian period. Ia peacock-ko ia Skanda do·deo asongenga. Hanuman, Angkorian period, 10th century. Iara Hanuman-ni statue. Ram, 10th century. Skode dongjajok indiba ia tree-kode nikuenga. Valin and Sugriv, 10th century. Iara Valin ming Sugriv. Very interesting. Ia Valin aro Sugriv. Kali, the deity, the goddess Kali. Duryodhan. O, iara Bhim, Balram. Iarangara ong·aha Pandavas-na, Pandav, Mahabharatni Pandavas. Pandava, Sahadeva, and this one Arjun, Arjunni sko dongjajok. Iara Duryodhan ming Bhim. Aro iara ong·aha Balram. Buddha on Naga, ia Buddhara ong·aha, ia Naga minga ua chipu dal·gipako jean mythology-o an·ching nika. Ian Buddha Naga chipu dal·gipa. Lakshmi-na iara. 12th to 13th century. Aro ong·aha iara Lokesh. Lokeshvara, 12th and 13th century. Lokeshvara. Iara Lokesh. Nibo iarangko nike ro·ongko kongenbana ian Buddhist mythology-ko, ian Buddhism-ko iano mesokenga. Dakemingna iarang gimikan ia Buddhani skorang aro iarang gimikan ro·ong, iarang ong·aha Buddha on Naga. Iaba Nagao Buddhani asonge donggipa. Iara Royal Palanquin-na. Jekon aganode skango rajarangko nike iarango asongate uarangko de·tom jeng·jenggipa. Iakon palanquin ine agana English-chi. Ripengrang, anga da·o ian museum-on indakenbana ia nokning ma·anchachira topi ganna on·janigimin anga kni sera bera dakanigimin mikkangkon mesokna kratcha·jok. Indakenbana ian nikatna gita man·gen, ian ong·aha museum, indakenbana sculptor-rangde ian ning·achi donga. Indakemingna ia namen nitobea ian Cambodia-ni culture-ko, Cambodia-ni architecture-ko mesoka. Indakenbana ia ki·sangchi nikatenga iarang ong·aha monk bi·sarang, monks ine aganengon ian jean Buddhist toromna poraigipa bi·sarang, jedake an·ching Christian-o father donga dake mo, ua brothers giparang dake ia monk bi·sarang nibo. Indakenbana ia ki·sangchi nikatna man·gen ian nitobegipa Cambodia-ni ia Khmer jatrangni culture. Maina ia Cambodia-ni manderangkode Khmer ine minga. Jedake an·ching Garorangko mo A·chik, an·ching A·chik, Garo ine minga dake. Ian Cambodia-ni manderangde Khmer. Indakenbana ian nikatna gita man·gen ian Khmer jatni nitobegipa architecture nokrangko ian museum. Hi, what's your name? You speak English? Ma·sijakon anga sing·engachim ia monk-rangko. English man·a ma iona. Man·jakon da·ning bisong. Nibo ian nitobea. Indakemingna nibo bisongba ia photo ka·tokenga. Hey. Ripengrang, ia Cambodia-ora skangode Hindu kingdom ba Hindu songnok dongachimna. Uni giminan da·o ia museum-o ba da·o gita dake Hindu mythology, Mahabharat, Ramayana iarangko nikna gita man·a. Aro ia Khmer jatrangara da·ode bang·batan Buddhist-sa ong·tokaiaha. Indiba maina history-on ian Hindu kingdom dongani gimin da·o na·a city-o mangba re·anggenchim ong·oba maiakobade India-ni resemblance ong·ako ba India-o nikgimin nikarangko iano nikangipa gita dakaia, jedake restaurant-ni bimungrang ge·sako nikengachim Annapurna. Jean uade India-ni restaurant-de ong·ja, indiba uan ong·aha Indian bimung mo Annapurna uandake. Uni gimin ia Cambodia-ara Hindu kingdom skango ong·ani gimin mo ian Khmer kingdom-ara ia Angkor, jekon agangenchim ong·ode Angkor period ine aganenga, da·si nikna gita man·a. Ian ong·aha Angkor Wat, jean Siem Reap, jean ia Cambodia-ni north-o donga. Anga skango re·anga uchi, uan Angkor Wat-de ong·aha a·gilsak gimiko dal·batsranggipa religious monument. Aro ua Angkor Wat-ara ong·aha ian Hindu temple-rang. Hi. Hi. What's your name? My name's Redwan, and I was born here, and this is my first time coming here. Oh. I saw two YouTubers. Oh, okay. I never seen a YouTuber. What's your channel? Oh, my channel is called Garo Vlogs, and I do it in my language. I am from India, and my language is called Garo. So I make a YouTube in my language called Garo. Say hi to my audience. Hi. Look at this cute boy, a Cambodian Khmer. What's your name? I'm sorry. My name is Chetan Srai, but for that, that's my full name. Okay, all right, that's great. Nice meeting you. But my mom has a surgery, so I had to stay here with my uncle. He's right there. Oh, that's your uncle, and he works here? Yeah, no, he doesn't work here, but he has a job in Phnom Penh. Oh, in Phnom Penh. Okay. And did you say, like, you are born here in Phnom Penh? Yeah. But you have never come here to the museum? Yeah, I never, but I did go to the Kite Museum. We should go there. Oh, yeah, probably. So why haven't you visited this museum? It's a beautiful museum, isn't it? I didn't go because my dad has a lot of work at my guest house. Okay. My guest house is in Sihanoukville. It's Sihanoukville, a very beautiful beach. And my guest house is Chan Lot Guest House. My sister is named Chan. Okay, that's great. Chan. By the way, I was in Sihanoukville in 2019. I went to Sihanoukville and I was there in Christmas. Oh, wow. It's in the south of Cambodia, right? I went to the Sihanoukville in 2019 and I had Christmas. Like, I went on a boat for scuba diving, snorkeling. Actually, there was the first international kite festival here. Oh, okay. In Sihanoukville. Oh, that's great. All right. So yeah, I'm just making a video and I make videos in my language. But then I'll let you know. My channel is called Garo Vlogs. Do subscribe. I tried, but my computer, I can't subscribe. Oh, okay, no problem, no problem then. And Okay, bye. Then bye bye. Nice meeting you, boy. Ia bi·sa English-o man·a siwongpilamo. Bia da·osa ian atchigenchim ong·oba ia museum-chi re·baa paengna da·ning skanggipa changna. Okay, ripengrang, anga da·si maiko aganengachim mo. Khmer history mo, jean iarangba skango Hindu kingdom dongani gimin ong·aha. City-rangona gita banobarang da·o gita dake resemble ong·ako nikna gita man·gen. Indake mingna ia bi·sara ong·aha Sihanoukville-onina, jean Cambodia-oni south-o donga, aro anga skango 2019 bilsio ua Sihanoukville-o Christmas cha·e re·bapil·jok. Nigenbana uade beach donga, sagalrikam. Nigenbana indiba ua area-ora Chinese-rang bang·a. Chinese bang·a ua area-ode, nigen ia local manderangara ka·a nangpilenga, Chinese town dakengjok ia chipakde, chinga Cambodiani manderangan bang·pilja ine mingna indokpilenga ro ua Sihanoukville-chira. Indake mingna ian ripengrang nitobegipa Phnom Penh-ni National Museum. Aro nibo ripengrang ian Naga Nakni ba chipuni sko. Indake mingna iara ong·aha. Ian chipuchim tong·sasan dongaijok. Indiba Siem Reap-chi re·angode, Angkor Wat-chi re·angode na·simang ian dakgipa ro·a chipuko nikgen, gimikchin dongangipa dakaia Angkor Wat-ode. Ripengrang ibo ia goldfish-rangko. Ian museum-ni jatchio. Nigenbana iarangara ong·aha mongnal bibalrang. Nitobea nibo. Ripengrang ian angni ki·sangchi nikatenga na·simang ian nitobegipa National Museum of Cambodia. Ia Cambodia a·songni National Museum. Nigenbana ia ka·machi side-o na·simang nikatenga iarangara ong·aha, maine agana gun, tank gun ma maine agana an·ching A·chikkuchide agana gitan man·jokmo. Gitchambegipa skangni chasongni ia goanirang dakgrikao. Nigenbana ian da·o nitobegipa biap ong·ani gimin mai agana wate re·angnan sikjangipa gita dakaia. Maina indinba 10 US dollar-ko pay ka·e mingna ticket ra·oni gimin. An·sengaia ripengrang ian aro wate re·angna sikjangipa gita dakaia indake nitobegipa biaprangode. Indiba ripengrang anga ia video-ko inon dontongna nangnikengaha. Aro mingsa request ripengrang, jemangan angni channel-ona skanggipa changna re·bagenchim ong·ode, ka·sapae angni channel-ko subscribe ka·e donangbo. Aro ia description-o angni Instagram aro Facebook page donga, unona re·angenba follow ka·ataode mitelbegen. Uni gimin ripengrang, ia nitobegipa an·sengbegipa video-ko ianon dontongainaha. Anga na·simangko ge·gipin Cambodia-ni video-o grongtaigen. Uni gimin pilakkon mitelbea. Bye bye for now and see you on the next video. Woo!